To, dak Langhan Pathu Aklam along Dongkamukam Town Area Committee chepatirpi pen pini dak APHLC amei kapadopon along mei charipon mei ahemphu kehai lapen Tiripi asong pen nangchetongdun alohi sarpo aman pen APHLC amei phu kehai J.I. Kathar pen kechenglok dak Tiripi along songjapo lapen songjapi anparta dak nelitum reprap kethe keding kedo-an pen pini dak nangchetongdun APHLC asong lapen det longri khei kachinghon akorte lapen ingjir kedo-an aphan neli ahin pen lam ithek jaije aphrang suri suri kachinghon lapen kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Minute 5 ansi apor ke longchotpo kangtinglo apot. Lasi lam ke dinglen pen chethan ne, thihek pen chethan ne. Lasi pini ke thihek pen chethan nangkokpo. Lasi neli ason kaprek alam pali damde pin pen theni alam kechengsi abangke pini nangkedunver chet athe abangke to dak scooty pen vang-ik pulo, seta laso scooty abang kove komatne kachonghu pon-ikpo, atum abang vung thin thin hek dak dak amat aphi aphrang atum an nanglo piat kove. Amat to dak kevangji pu apor ansi chetheklong. Amatsi laso scooty pen vang longle bedo, lasi ako pu Hanse Sangho amotor pensi aphi vangthulo, amat ako laben pen amatsi pini ke chingkir chingkir thai. Amat angtong dekhedetlo, sederdetlo. Lapen hini alamthe abangke neli ahin pen pini kapaklang ponji pu abangke non Karbi Anglong arlo kapamanghuji aphan kethenei alamthe pulotangte lake CEM pen kedamtang elected abang pulo Elwin Teron akehai, alangliphan dak intellectual pusi penang Karbi Anglong arlo ke hok mot ta hok nanglo, alanglitum chelang king pen non Karbi Anglong arat aphan kapamanghu kopilo. Sixth Schedule ma kenangji, ma Autonomous State ma kenangji. Sixth Schedule ma kenangji, mate Autonomous State ma kenangji pu kamatha sungkrung. Lalo ma, lalo ma. Nangkapasung. Lake nangliphan nangkarju atenglo. Nanglipo aphan ma kenangji, nanglipei aphan ma kenangji pu nangkarju atenglo lake. Athe ili chini, epo aphan ta nangji, epei aphan ta nangji ke di. Banghini ta nangji. Anke non abangke ilitum aphan abangke kali. Banghini angbong pen inut bai inut aphan chongvai chotnon pu nangpu. Mane inut aphan ke var pinoi. Hem pen phut pinoi. Pini Karbi Anglong arat aphan lasonsi pamanghu. Lasi halaso adim along ke ilitum kemanghu nangji kenang avelo. Sixth Schedule ma kenangji, Autonomous State ma kenangji pulotangte Sixth Schedule ta nangpo, Autonomous State ta nangpo. Kali ma kalang. Halaso kapamanghu atomon along kemanghudun nangji kenang amatsi avedetlo. Lasi Elwin Teron akehai sitame alangliphan intellectual thekreset pusi hoklo, sita alangliphan hok nang non lapuson alam ponbomlang pulotangte alangliphan ta Elwin Teron go back pu ta itum hang nangkokpo, laso apor nanglerok. Jongsi ingtong chenang pulotangte, klembomlang pulotangte. Athema lake pamanghu, pini APHLC asong along klembangphu atum komantu arnisi hemprek nangne pu kaningjelo, komantulo ningje ke. Seta non kaphere meme alam abangke hemprek kelongji, pini lone, penap lone, penap pini lone to jipu tete. Halake iri tenglong kevangvelang ahormu, hemprek abangke. Seta Sixth Schedule pu abangke non iri teng nang hodai koklo. Iri teng si dolo, chiharjak non pu ajakong nangpi-etlo. Laso ajakong kopi apotsi chiharjak kedetlo pusi pini APHLC atum ke kehang kasar lang bare. Hemprek nangne pule ningje kali. Iri tenglong kedotang ahormu kopi apotlo, chepharang thekthedet pusi kaningje kali ma kalang. Lasi don marli atum kachinine pu atum ke borle hodai ko kabar phitji. Neli jok aphan thang pangbar de pin pen neli pupo. Maran api jasemet to. Thero api aphan itum mobile hodai ko ke la phone ko theklang ma. Bol kelo. Laso api, laso maran api ke laso phone ke lake bar phit product ko thang pi thek kelo lake. Tipolo athema halaso phone kopi akenangsot ba lake chininelo. Lasi neli kipuji pu abangke kachariji pu atum, neli non bang jong non sita, halaso aron abang chini nangji. Laso aphone